Mandi ghâllu yâ, Cong. Sala kolè'na hèdâ celleng. Oh, helm sè talbu, Roy. Apa? Bah, enjâ', tè. Maksod, tang-mentang helm ghânteng. Ngericis mulus. Cè' ghâmpang mon soro co-ngoco dhin orèng. Marè ngakan, deh. Marè mandi, deh. Eh, apa, Ri? Lopot, colo'. Ta' kaloppaè ongghu. Hop, antri, tè, antri. Sapa kèya sè ngoca' motor? Lah, terros lako apa dâ' kanna'? Lako apa dâ' kanna'?